Mba'eichajoitépa hína péina ja ñaime jevy ñandivekuéra jajepy'amongetami jey hag̃ua ko árape la Ñandejára plan la ñande salúpe g̃uarã. Ndéko ojoguávo peteĩ nde autorã, nde celularã peteĩ manual hendive. Ha ñandéko Ñandejára ojapo peteĩ manual de instrucción ahí mba'éichapa ñañemaneha arã. Así que péva pe manual hína ha'e la Santa Biblia, la Palabra de Dios ko Ñandejára ñe'ẽ. Así que iñimportante che angirũ jahechami la plan original. Ko Génesis 1:29 ngo omombe'u ñandéve mba'éichapa la ñande ypykuekuéra, Adán ha Eva pe he'i Ñandejára la oñe okaru hikuái. Ñanderuete voi he'i chupekuéra, Adán ha Évape, Yvy ári amoĩ opaichagua ka'avo ha'ỹiva ha opaite yvyra hi'áva ha ha'ỹiva pe'u hag̃ua. Mba'e la ja'u arã upe ndaipóri ni verdura iti, pe ka'avo ha'ỹiva ha pe yva hi'áva ha ha'ỹiva avei. Péarente la okaru va'erã hikuái kuri. Ha ñandéngo ko hoy día idiferente la ñane alimentación. Ha upéva che amombe'use nde la ojehu va'ekue che la che mitãrusúpe la che karuvaikue. Che mitã'i guive akaruvaieterei va'ekue. Ha aguerekórõ guare unos 21 años ha re'íma hína péva, aha la doctor-pe ha amombe'u chupe la che problema he'i che, ha mba'éiko la guareiko, mba'e la edesayuna he'i che. Ha ha'u chupe cocido ha chupe, ha cocido galleta-re, ha mba'e otra cosa a veces ha ha'u tortilla, milanesa, empanada, marinera. He'i che la doctor, ndéngo ku piráicha nde juru rupi e'a hína entonces he'i che, ha la iñimportantevéva ndéngo la péicha ekarúramo nde cucharape voi ejo'o hína la nde sepulturarã he'imi che, tuicha che mondýi la doctor, ñañepyrũta ñakambia péva he'i che. Ha mba'e la ajapóta doctor entonces? Ha la primera cosa ajapóta, en ayuna rey'úta ñandéve he'i. Akãgui ñande py'akutúva he'i, no, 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 mba'evete ndojapomo'ãi nde. Hey'u katu chupe, pero rey'u va'erã michĩmimínte, péva ñañe'ẽvéta upéi hína. Ha upéi redesayunávo, ame'ẽta ndéve peteĩ idea isencilloiterei he'i, ejarrati una cucharápe manduvi ipýra nde, crudo. Ha emoĩ peteĩ taza, eñami hi'ári peteĩ naranja, ha emoĩ chupe peteĩ dos cucharadas de avena pekua ke ja'éva chupe, ha emohe'ẽ chupe eíra hũme peteĩ dos cucharadas, ha upéva etapa aheja upéicha pyharekue ha pyhareve hesayunánte ñandéve. Napeñeimahinái mba'eichaitépa la al día siguiente chemokyre'ỹ chemombaretépe. Ha péicha añepyrũ ajapo por muy buen tiempo. Heta mba'e ñande ikatu ñakambia la ñande estilo de vida. Ñañepyrũkena ñakonsumive che angirũkuéra la yva ha ñakonsumive la ñande cerealeskuéra, avei umi hortaliza enteroite mba'e. La ñande upéicha jajapóramo ñanesãietevéta. Akomentamiéta peẽme mba'épa ojehu upéi ág̃a ko'ág̃a peve añandu porã la resultado pe consejo-pe asegi rupi. Así que Ñandejára tanderovasa ko árape ha terehasa po'arãite che angirũ.